Praise the Lord. Hallelujah. Ni Kristo ni takuk te bukuk song. Hakhe Israilni jotono kahamno tongbaina hanai. Phai tini chwng kok tisal ni porimwngrokno kisa kaham ke wansugai naine laiwanam. 23 tarik November 2025. Tini chwng motha palayo Subrai Jisu Kristo hayungni bugra hanai. Subrai Jisu Kristo se o hayungni bugra hanai tini chwng palalayo. Ani Kristo ni takuk te bukuk rok Tinini Reading rok Jisu no tuyui sajak te Jisu no ohayungni bugra hanai chungno phunugui ruwo. Aboni bagi phai chwng tini kaham ke a kokthai rokno khnawi te chini poitono tebo krak khlaimana bagai suri san laiwanam. Praise the Lord. Hallelujah. Puila ni Porima tongo wainei Samuel chapter 5 ek ni simi 3. O jagawo chungnugo Bebak Israil bosongni bororok Hebrono Daudni thani phailaimani. Borok Daudno koifeika. Sol tongphuruno kaitor nono chongkha kaitor nono phanrkha Israil bororokno mwrwknani bagai. Aboni bagai nungno chini ohani bugra engdi hwnwi borok bini thani phai koifeika. Taibo borok samani akokno Daud yachagai nakha taibo bugra engkha tai Israilni bororokno bo naikha tai mwrwkha. Ani Kristo ni takuk te bukuk rok tinini o porimao chungnugo Israilni bororokni bugra koroksa phaimani Daud. Tai borokni abosongni jotoni selai kaham kuk fan genang kaitoni elem genang. Tai borok kaham bekha kaham kaitono kirinai kaitoni dagimano rakhoknai bugra borok mankha. Tai borok Israilni joto bororok Daudno borokni bugra hanai borokni khao manika tai borok bugrani kokno khnaka tai bugrani dagimano borok rakhogui tongkha. Omohaino ani Kristo ni takuk tei bukuk song tinini o kothuma kaham. Luke chapter 23 ni 35 ni simi 43. Oro chungnugo Jisu kroso kanta bujak mani. Oro chung kaham ke porikenugo je Jisu kroso kanta bujak pru. Farisai rok sadukai rok borok Jisu no monei laika. Sengkra rok bo Jisu no monei laika. Bo buinole muthango saknole muthangai si maindia. Borok bon naisigai monei laika bengai laika. Tai bini akros ni sakau khasijak judai rokni bugra. Judai rokni bugra ni bo seijak. Pono jottono monei laika even bobai baksa kroso kanta bujak nai koroksa borok bono hai hinei saka. Bono kului hai hinei henka. Nung ba masia henbala hake nung bo thangdi chungno bo muthangdi. Tamoke tei koroksa bono damrogoi hai hinei saka. Nung kaito no kiriyada. Chung koroktam dalsa ke ma thuinai. Chinile soino cheng tangma haino cheng manjagai tongo bole mungsa phano samung hamia tangya hake bo Jisu no hai hinai saka o Jisu nung bugra engai phaipru ano tapok jadi. Ani Kristun taku bukuro o khoroknai Jisu ni gana o kroso kanta bujakne aborokni bisingo bo khorok sale Jisu no dam rogai saka nung sakse bugrangka nung sakno muthangdi te chungno bo muthangdi hinai. Pia tai khoroksa bini gana o tongnai bo aborokno hai dam roka chungle sini khlaimani je manthai je manai tongo o Jisule bini kunu mungsa samung hamya tangma sekrei nung kaito no kiriyada ni saka. Ani Kristo ni takuk bukurok tai bo Jisu no hai ni request klaika o Jisu nung bugra engai phaipro ano tapok jadi hinai. Nung bugra engai phaipro ano tapok jadi ni saka. Ani Kristo ni taku bukro kok sana ni ke kolok ma tongo haipano
tinini okok thayo srengjaknai ke abono Jisu chini bagai kaisa ha snamkha omo o sangsarni rajarok naikini khlema haya o sangsaro rajarok tẃidul manai haya kaitor bini ha kaisa snamkha aboni bagino Jisu Kristo o sangsaro phaikha bororokno o hawo talangnani bagai Jisu o sangsarni bo bugra tai a chukna hani bo bugra but sing jepru chukna hawo thango apro sing Jisu no bugra ne tebo kaham ke sing sawi manai ani Kriston taku bukurok abon bagine tini ang norokno tam sana nainga ke chini poito kerak nganango sing o bugra ni kokno mani wi tongnani nango o bugra engnani bagai te Jisu cheng joto ni bagai kaisa has namka ahanos namani bagai Jisu kroso kanta mucaka kroso bo bini langmano rekha bini langmano ruwi bo ahano paika bini thino kiklaye bo ahano snamka bini thui thopsa kiklaye bo ahano snamka abuni bagai no bo sudu judai rokni bugraya pia cheng joto o sangsara tongnai ni bugra ani Kristoni takuk tei bukuk song aboni bagino Tinini Reading do chengno muito tebo khlairuo second reading Kolosai chapter 1 12 oroto porikangagana serai ang description no o porimung ni reading rok bebak nornai norok description no habai o reading no waisa kaham ke poriwi nai di porima baino nang bujui manai Solom tia Paul Kolosai no sejor probohai ni saka Jisu no toye Jisu yaphang ni simino tongo tei o sangsara snamjak nai rok ni selai joto ni selai kaham kuk ke snamjak nai le a Jisu no bo yaphang ni simi kaitor bai tongo te kaitor o sangsar no bini bagai no snambo te Jisu no o sangsar ni bono telango te bono o bugra te bono a muthangnai te bono a chukna hani malik nei solom tia Paul tini serai ke sawon ani Kristoni taku bukro aboni bagino cheng muito tonga nango je cheng muthang jaknani bagai khoroksa chini bagai langma rekha chini joto sumsok ni je majra tongmani je sung majra manjakna nangmani abono bebak no suwi rekha obong ke sini Subrai Jisu Kristo abon begani Kristoni takuk tei bukuk song phaidi tini cheng Subrai Jisu no lob laiwana phaidi cheng Jisu no tini hambai laiwana chini bagai langma remani bagai chini bagai thui remani bagai phaidi cheng Jisu no hambai laiwana o kaito ni hanos namna ni bagai bobini thui bai ke snamka aboni bagini Jisu hai ni sawo ang norok ni selai sekang thang soganam norok ni bagai ang tongthai snam soganam a tongthayo tlangna ni bagai ang tewisa phaipeona ano poito khlaiei ani dagi matui tongnai borok bose a tongthayo soginai nei tini o kroso khachijak pro khorok ni bisingo khoroksa Jisu bai muthangjakha tai khoroksa ka Jisu no kulkha damrokha hnkha bengaikha aborok muthang jaklia tai khoroksa angkai bo kaito no kirimani tongo bo bini chaya khaima tongo bo bini achaya no yachakai nakha koinene ke bo Jisu no saka nang muthang jak pro ano bo nang muthang jadi nang bugra cha pro ano nang bai baksa tonjadi ni bo koinene ke saka ani Kristoni takuk tai bukuk rok cheng bo haino koinene borok ngani nango Jisu no borom runai Jisu ni kokno khnanai Jisu no bugra ni mani wi tongnai amahai borok ngani nango amahai borok ngani nango aboni bagani Kristoni takuk tei bukuk song sak torjaknani mungsabo krei sakno bolainani mungsabo krei chini obusakle haduli hai salsa ha cháui thangnai haipano Jisu no poito khlaiei Jisu ni buskango koinene ke tongai bini dagi mano rakhogui tongai mankhangangke sek okai to de hawo soginai aboni bagina ni Kristoni taku bukro Jisu se o hayung ni bugra amakuno daud kre
Jisu chini bagai kroso langma remabai kaitor bono asuk kucugo tisaka bini mung ni beskango jotono yasku masungai. Bini beskango joto suari joto solontia bono yasku sungai ma lobnai. O hasakan joto metai habisingo tono joto metai Jisu ni beskango yasku masungai. Tamni bagai himale bo sakno konya ne ke akroso yapar mabai bo keplai engka bo bugra engka. Tai nini ani bagai bo sakno ruwi o kaitoni hano snampika. Tai chungno bo lama ruwi reka. Aboni bagani Kristen taku bukuro paidi chung Jisu no hambai relayono. Chungno o mathangjakna ni lama no remani bagai. Tai bo chungno tŷidului tongmani bagai. Tai chung bugra kaham manka. Bugra kaham je bini bororokno hamjaknai bini bororokno tŷidul nai. Asuk bugra kaham chung manka a bugra le chini Subrai Jisu Kristono. Aboni bagini faidi chung bini dagi matui tong laiwana. Te bini raida rema roktui chung faidi rakhogui tong laiwana. Faidi chung tini especially joto kaitono siniyako te kaitono mainyako Jisuni kok khanayako kothama kaham khanayako kaitono cháui mainyako amahai bororokni bagai chung Jisuni thani suri lainai borok bo jotono cháui manna bagai Jisuno o hayung ni bugra tai suknahani bugra nei borok bo saimanai Jisuni thani phai borok bo baptisma yachak manna bagai phadi chung jotoni bagai surisan laiwano kaitor norok jotono hamari khlai tongthong amen.